Kita godain yuk. Oh iya bos, pasti kalau kita kipas-kipasin tuh, dia bakalan senang sama kita. Iya, yeah, bos gitu. Ah, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan nih cewek suka sama gue. Suka. Oh, my darling, my honey, I love you. My darling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hei, Fatimah, Tong. Tong, Pak Ustadz. Hush! Pak sabar. Jamile. Tong. Gara-gara lu nih, warga sekarang ikut bikin kipas, tau nggak? Gue penasaran nih, kipas yang dibilang super tuh kayak apa sih? Gini, ini kipas bukan kipas sembarangan. Namanya kipas, kipas super ajaib. Kalau kipas ini dibuat main, kagak bisa. Ini kan bukan kipas sembarangan. Ya udah, gua pengen minta tolong sama lu. Coba, gua pengen ngerasain namanya kipas super tuh kayak apa. Buktikan dong. Ya udah Tong, lo kipasin aja. Asal jangan jadi sate aja Pak Sabar. Sate. Cocok nih jadi sate. Kan nggak ada panggangannya. Pak Ustadz, Pak Sabar, main ngapain tuh? Tahu? Coba buktikan. Iya. Pak Sabar pingin bukti. Coba buktikan. Ya, tanggung sendiri akibatnya lo. Bismillahirrahmanirrahim. Entang kepingin bikin Pak Sabar tidur. Sintong ngipasin Pak Sabar. Ngipasin. Masya Allah. Babe. Hah? Tidur sabarnya mau. Pak Sabar tidur. Hehehe, kipas super ajaib nyentang emang hebat banget ya. Demam. Be. Dede pelor. Babe. Waduh, bagaimana nih? Udah biar aja, nanti kan bangun sendiri. Iya deh kalau gitu entar masuk dulu ya, pingin sholat zuhur. Ya Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tong, tapi ini bagaimana? Babe. Ya, kapan bangunnya dong Pak Ustadz? Babe, bangun dong, malu. Bos, Sintong mau sholat. Hah, kesempatan kita buat nyolong kipasnya Sintong. Hah, yaudah. Sekarang kita siap-siap buat nyolong kipasnya Sintong. Aduh, Met, bisa nggak sih kagak nyolong? Ah, main lu dong. Kagak nyolong, diem lu. Ikutin gue, cepetan. Pas demam tarik. Aman. Entong lagi sholat. Iya, bos. Bos, itu dia kipasnya. Wah, dua ya. Coba aja satu-satu tuh. Iya, kita coba aja satu-satu. Ke Siti, bos, ke Siti. Gini. Udah. Gini. Kita cabut, ntar ketahuan toh. Maaf ya, Tong ya. Kayaknya tadi ada orang deh. Kok kipasnya entong cuman ada satu? Waduh. Gawat nih. Kan ada dua harusnya. Dapetin juga nih kipas. Met, gue yakin lo pasti salah ngambil kipas, ya kan? Demak. Jangan ngomong sembarangan lo. Gue yakin ini kipas tuh emang bener-bener kipas asli punyanya Sintong. Iya sih, tapi Siti kagak bakalan percaya kalau belum dicoba. Ayo deh gue coba. Ya deh, gue pengen nyoba bikin lu tidur kayak waktu Sintong bikin tidur Pak Sabar. Ah, boleh. Ya udah. Bismillahirrahmanirrahim. Yaudah, nih kita tinggalin aja. Yaudah bos. Udah, yaudah cepet yuk. Aduh, gak usah jadi. Kok diam aja? Aduh. Waduh, Met, mau kemana lo, Met? Duh. Waduh. Hah, cewek cakep. Iya, Bos. Cakep banget nih. Kita godain yuk. Oh iya, Bos. Pasti kalau kita kipas-kipasin tuh, dia bakalan senang sama kita. Iya, Bos gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan nih cewek suka sama gue. Suka. Oh, my darling, my honey, I love you. My darling. Aduh. Ternyata ini kipas hebat juga ya. Udah lah, punyanya Entong gitu loh. Demak, Entong aja lo. Ada ibu-ibu lagi jalan loh. Oh iya tuh. Kita kerjain yuk. Jangan bos, itu kan ibu-ibu. Iya deh, aja. Kasihan bos, kualat nanti. Itu kan ibu-ibu. Kalau dia marah-marah sama kita, kagak bakal kuat ngejar kita, ya nggak? Aduh, Met, kalau misalnya kita ngerjain tuh ibu-ibu, kita bisa-bisa kualat. Gue nggak peduli, kualatnya mau nggak. Bismillahirrahmanirrahim. Gua pengen ngeluarin angin gede. Ah! Waduh. Ya, bos, kayak mamake, bos. Yeah. Waduh, itu emang mamake gimana dong? Apa kita tolongin aja? Udah, Tong, jangan dipikirin terus. Kan lo sendiri yang bilang sama emak, kalau ada barang yang hilang lo ikhlasin aja. Iya, Mak. Entong sih ikhlas, Mak. Tapi Entong khawatir nih, Mak. Kalau misalnya tuh kipas dicolongnya sama orang yang nggak baik. Khawatir kenapa? Ya nanti bisa dipakai buat kejahatan, Mak. Hah? Bisa buat kejahatan? Berarti gawat dong, Tong. Sekarang gue mau ngancurin warungnya Po Fatime. Pakai kipas ini. Mau ngapain tadi? Mau ngancurin? Aduh, Met, jangan ngancurin warungnya Entong. Jangan deh. Ya, jangan nih. Demak lu. Gue pengen ngancurin warung Entong. Bismillahirrahmanirrahim. Mau ngancurin warung Entong. Waduh, kenapa nih, banget, Mak? Harimau bukan. Ayo, Bang, masuk rumah, Bang. Banget ya. Masya Allah, Tong. Tong, warung Mak rubuh, Tong. Kena angin ribut bagaimana nih, Tong? Ya Allah. Gimana, Mak? Rasain lo, Tong. Hancur warung lo. Ternyata hebat juga nih kipas. Warungnya Po Fatime aja sampai hancur berantakan kayak gitu. Iya, unik ya nih kipas ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Itu bukan kerusakan alam, tapi itu angin buatan. Angin buatan? Benar. Itu kerusakan semua akibat kipas yang Bapak berikan. Bos, ada orang tuh, Bos. Bos. Aduh, orang cabut aja yuk. Yaudah, beneran nih. Kita mudah-mudahan kagak ketahuan nih. Cepetan yuk. Iya. Maaf, Kek. Entong kagak bisa ngajaga kipasnya ya. Kamu nggak usah khawatir. Terimalah kipas ini. Semoga kipas ini bisa menumpas kipas yang berbuat jahat. Ambillah. Waduh, Tong. Kipasnya lebih gede. Warnanya emas lagi ya. Loh. Tong, bapak-bapaknya kok ngilang lagi?